Vel yfir 60 miljónir manna búa í Afríkuríkinu Kongó, í landi sem svo stórt að líkja má við meginálfu. Margra ára stríðsátök eiga að heita það baki, en ástandið engu að síður afar ótryggt. Það bannað að taka myndir í Kongó, bæði ljósmyndir og kvikmyndir. Kompos fékk undanþágu til að mynda í landinu með dyggri aðstoð Alþjóða Rauðakrossins. Eftirtekjan eru nokkrar ótrúlega sögur af fólki sem sumt hvert að sjá foreldra sína og ættingja í fyrsta sinn eftir 12 ár. Við erum að fljúga yfir Kongó, þriðja stærsta land Afríku, flatamál þess sem meira en Þýskalands, Frakklands og Spánar til samans. Leiðin liggur frá höfuðborginni Kinshasa í vestri til bæjarins Bukavu í austri, höfuðstaðar Suður Kivu héraðs, fast við landamærin að Burundi og Rúanda. Þetta sex tíma flug með millilendingu í Bujimai, Kindu og Góma. Aftast í vélinni sitja fjóra systur, Benny 12 ára, Jasmine 14 ára, Jessie 15 ára og Glory 16 ára. Þær hafa aldrei flogið áður. Ókyrðin í loftinu reynir á þær, en samt reyna þær að harka flugið af sér. Tilhlökkunin enda ærin. Þær eru að fara að hitta mömmu sína eftir 12 ára aðskilnað. Benny, yngsta systirinn, var aðeins nokkura vikna gömul þegar borgarastýröld brjóst út í Kongó haustið 1996 og Bukavu féll í hendur uppreisnarmanna. Hún man þarulegandi ekki eftir mömmu sinni. Líku farið með systur hennar sem voru aðeins 2, 3 og 4 ára þegar hermenn grái fyrir járnum réði sinna hvert heimilið af öðru og drápu þar og limlestu 2000 manna í upphafi skálmaldarinnar í Kongó. Á stjórnlausum flóttanum undan byssukúlum og sveðjum mistu systurnar sjónar af móður sinni og föður. En með hjálp nágranna sinna tókst þeim þó að ganga margra vikna leið til bæjarins Kisangani í miðhluta Kongó. Þaðan komust þær svo að pramma, 3 vikna siglingu niður Kongófljótið, allt að ósonum þar sem höfuðborgin Kinshasa stendur. Núna, 12 árum síðar, þær loksins komnar heim. Það háls annars tíma akstur frá flugvellinum í Bukavu inn í bæinn. Sveitavegurinn ber merki margra ára stríðsátaka. Stelpurnar óttast mest að kasta aftur upp í öllum veltingnum. Þær eru ekki vanar bílum. Á meðan systurnar veltast moldarveginn býður mamma þeirra, Riffin Enzimeri, og móðursystir þeirra, Rabadera, í ofvæni heima í Nadjavera hverfinu í Bukavu. Stórfjölskyldan saman komin framan við húsið og eftirvæntingin ólýsanleg. Það getur líklega engin ímynda sér þá tilfinningu sem ólgar innra með þessu fólki þegar stóra stundin nálgast. 12 ára nagandi bið á enda, stríðinu hjá þessari fjölskyldu loksins lokið. Eðli málsins samkvæmt getur verið flókið að sameina fjölskyldur á ný. Systurnar fjórar þurfa í reynd að kynnast móður sinni og aðlagast öllum venjum ættingja sinna sem þær muna vart eða ekkert eftir. Í höfuðborginni Kinshasa, þar sem þær hafa búið mest alla sína tíð, áttu þær því til að lánið að fagna að nágranni þeirra frá Bukavu, sem einnig flúði átökin í austri, skaut yfir þær skjólshúsi og fóstraði þær eins og sínar eigin dætur. Engu skipti þótt nágranninn hefði sjálfur fyrir 4 börnum að sjá, afríska fjölskyldu og ættar samheldnin langt sterkari en vesturlandabúar eiga að venjast heiman frá sér. Allan tíman í Kinshasa höfðu systurnar ekki hugmynd örlög móður sinnar, sem þær héldu allt eins að hefði dáið á flóttanum frá Bukavu. Föður sinn hittu þær aftur á móti í Kinshasa, hann hafði upp á þeim í flóttamannabúðum í borginni, en samveran varði stutt. Hann var handtekinn af uppreisnarmönnum eftir að borgarastyrjöldin hafði breiðst út allt landið
og hefur ekki sést síðan. En mamman loksins fundin, það huggun í lagi. Þið munið eftir þeim Glory, Jasmine, Jesse og Benny sem við kynntumst fyrst í þættinum okkar. Það eru liðnir 8 dagar frá því að við sáum þar síðast og skildum við þar í móður faðminum. Eigum við ekki að kíkja og sjá hvernig þeim gengur að aðlagast nýju heimili hér í Andja Vera hverfinu. Þegar okkur ber aftur að garði á heimili Riffinensi Meri, Glory, elsta dótturinn, í skólanum sínum. En systur hennar, 3, geta vart slitið sig frá mammini og, það sem þær vissu ekki, fyrir en fyrir stuttu, þær eiga pínulitla systur, hana Atisu, 3 mánaða, sem systurnar eru þegar byrjar að ofdekra. Það vekur athygli að systurnar hafa alla látið snoðklipp á sér hárið, en það samkvæmt venjur kaþólska skólanum sem þær sækja 6 vikunar. Hér á þessu heimili allt að komast í samtlag eftir langvarandi stríð sem hefur rænt æsku og sakleysi svo margra kongubúa. Merci. En tout cas, grand merci pour laisser. Que vous continuez toujours à faire ça.